Yo, hi Chomi. Hey. Hey, namjida. Wenze ntoni? See ya fun. Wenze kantoni ngayo lo mjida? Ayek. Ngathi unesikhathi. Hi Chomi. Siya ichairperson, lina ichairkasi. Sambe sepatini. Diyo smashuli. Siji flying fish, bitches ijipenin. Shushu ekemin, rapping isekazini. Hleli ekasini, phanda imali eninzi. Guqe phambi kwemiri, bookings siyazincisha. Motion ndiyayigcina, xa salala ngisiya, bonke bayalila. Yeah. Hi Chomi, see you 10. Nango ebhesini. Ndimbone kwimira egubhile ehleni wena unguliya buya zicisha ungajika kho ndizokwenzeka namagqirha azokuphepha kaloku liya bekuthiwe phuma ungazosothusa sikubhaqe ku-insta ubulive hleli notimna ngoku niyafunwa oko benimkelo mshula oko benithe niyazikhupha kuzoba lula Yekusebrazi kanimbono leya jonga ukubamba kwami sana enza kufaka ikheni njengezwele enza kwenza ukhale ngaphandle kwetswele qho kwindawo enawe ndiveske ndiphathwe ngamanwele kodwa ndinenqayi sikelema ndisibhayi nangoku ndisatsho awuzoyebhayi uzosheka wedwa phofu wongamthatha umbali ngoba niyafana lonke nisuke mfana ya hayi Chomi uzoyeka ucimba fani ba nguwe wedwa clever zijonge ngoku mfethu nguwe wedwa sheke ngemva bethi zikhona ngapha zibhizi ziyaseva wena uyibackstepper undizela ngemva vili liyajikeleza nakuwe iyeza ngoku andikho right ndifanelwe ngamayeza Yes. hayi Chomi Thi utheni usiya kanye uthethe nento? yeka Yes, sinintwana lena. Hayi iphuma